Namai, hatüo All India Radio Station Kohima. Hipak wang mepu minute 5, ngoipu phei jamshe tenapu Konyak taitam ükong wangnang. Üwangne, ngaolan ükeangnyulan. President Droupadi Murmu-e i, toknyange okpu India ne, üne India üla ne linge tamlak-a, aope sheko nahalan yoite mong yongpu hei, toknyange okpu phei, shaoyi te taipu kaiye taijing ken-a ngoi oklak. Union Home Minister Amit Shah i, Government policy of zero tolerance towards terrorism, insurgency hei left wing extremism-a yelakpe peikelak wangpeng me-o ngohlak. Union Minister Anurag Singh Thakur-e National Film Heritage Mission, NFHM phang mepu jonge yapu te leiye yipu ngohyangki. Ngaolan khoi-e jaiha. President Droupadi Murmu-e i, toknyange okpu India ne üne India üla ne linge tamlak-a, aope sheko nahalan yoite mong yongpu hei, toknyange okpu phei, shaoyi te taipu kaiye, taijing ken-a ngoi oklak. Hatüo ngaolan-a menyih All Women Bike Relay, Nav Bharat Times, New India, Delhi me organize ne mengpu me ngaopu ngohnang. Yajing video message me President ne ngaopu-a, ülam lili me itpu hei ye-okpu yaphen ma haoyahpoi, shekolan-e hahne ye-ok tamlak ne mongpu wong hei ülam lili me meiye ling okpu phei, üla records linge okpu ngohnang. President-e India Constitution me yaphen yange ngaowe i, shekolante üphangpa lam me leipu hei ümeng linge tampu lili lake tamlak-a, India me ngohpu citizen moilan toishao ngohnang. President-e yelakpe i, noksa me saha yeji hüpoi, shekolante iye shipu hei, chingnyoi nokshaopu wanglam wongnange tamlak-a, matolan toishao ngohnang. Union Home Minister Amit Shah i, Government policy of zero tolerance of terrorism, insurgency hei left wing terrorism-a yelakpe peikelak wangpeng me-o ngohlak. Central Industrial hei Security Force, CISF kaiye, yongpu wongpong shaolennang. Teman kahmük shaoyi te woilak jing CISF jing 54, Raising nyih me ngaoyangki. Menyih National Industrial High Security Academy, Hakimpet, Hyderabad me Amit Shah yelakpe i, CISF kaiye ülam mapu me teman kahmük te pao tiknang. Iye i, Jammu hei Kashmir mepu terrorism-a üjingha-a mahtaipu ngenang. Government kaiye yaphen shemeipu lam me namnopu kaiye. Union Minister for Information and Broadcasting and Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur-e NFDC, National Film Archive of India, NFAI lan ipu ni te peiwante visit te tamyangki. Üne National Film Heritage Mission, NFHM, phang mepu jonge yapu te leiye yipu-o ngohyangki. Thakur-e i, NFHM kaiye Heritage of India Cinema te jin üla pha tam. Hangne ima-a NFHM kaiye mapu films lan lentepu hipak me yenangpulan-o, sha-apu hipak me tüolan jingne linge tamnang. Yelakpe hatüo kaiye Indian cinema wangpeng kho jingne üne tüo tokte tena anglak ngohnang. Karnataka me menyih Prime Minister Narendra Modi-e Bengaluru Mysuru Expressway dedicate ne meng. Taowa 84,000 crore rupees phei lingpu ngohnang. Iye Mysuru Kushalnagar Highway jing foundation long yonge tamyangki. Public rally jang me Modi-e i, 118 kilometer laopu Bangalore Expressway-a 7:05 minutes te sho-e ye. Üne khonta 3 kem ngohpu 7:05 minutes te ye. Modi-e i BJP sokari-a toinyüopulan hei nok yenangpu, üne supply yang tüolante ünyei ne leilak she iye tamyangki. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar i wangpeng ma nanjing elections-a smooth, free hei fair phei Parliament hei Assembly elections yahyangki. Chief Election Commissioner i hatwok nyih press conference Bengaluru me jane yipu ngao me Karnataka me chingnyoipu kahtalan-e Election Commission-a free hei fair election te ütinglak ya she menyih Sukarat Air Force Station, Rajasthan me Surya Kiran Celebrate Team of India Air Force lan yasan yali meipu phei wone hao tamyangki. Tüome Hawk aircraft nanjing meitam yahyangki. Hatüo air show organize ne mengpu-a India Air Force jeng shinge tamlak jingne lingpu ngohyangki. Mapu laipa nahalan hei ülaolan-o hatüo program me meitam yahyangki. Numan-e hatüo ngaolan News on AIR app hei YouTube channel All India Radio Stations Kohima mepu jaipu oklak. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio hei Deputy Chief Minister Y Patton imni-e President of India Droupadi Murmu phei Rashtrapati Bhavan me hatwok nyih meeting ngoh. Rio kaiye hatüo meeting jeng-a Twitter me tweet ne meng. Deputy Chief Minister Y Patton-e mongmeipu phei wangshim pha President phei Rashtrapati me hao. Tüome CM Rio-o ome ngoh. CM Rio hei Deputy Chief Minister Y Patton i President Jagdeep Dhankhar phei menyih Upper Rashtrapati Niwas me haoyangki. Prime Minister Narendra Modi-e Mahatma Gandhi hei ülao kahtalan aoshinne Dandi March me meitam yahyangki, imante i shipu phei minyong pha tamyangki. Modi-e yelakpe tweet te i, hatüo-a teman kahmük history jingne yong wongpong ne mengpu toinyu ja ngohnang. Common University Entrance Test, CUET UG, wang 2023 jing online application form last date-a hatüopa late 3, 30 March te paowe tamnang. National Testing Agency lan-e ipu-a application form me correction linglaklan-e April 1 mepu April 3 mong me linge oklak she inang. Candidate lan-e information lili jingne official website www.nta.ac.in me leipu oklak. I shepupa Parliament budget session tenyih wanglak ngohnang. Hatüo i shepupa budget session me khongkümpu shaiye 17 sittings ngohlak ngohnang. Üne hatüowa ünepu late date 6 te ngoiye jona tailak ngohnang. Üwangpa Supreme Audit Institution 20, SAI 20, Senior Officers Meeting SOM, tenyih Guwahati me wanglak ngohnang. Ükengnyu ne Blue Economy and Responsible Artificial Intelligence. Delegates ne G20 member countries, case countries üne üla international organization lan SAI 20 events me omlak ngohnang. SAI of Australia, Brazil, Egypt, Indonesia, Oman, the Republic of Korea, Russia, Saudi Arabia, Turkey hei UAE kahtalan omlak ngohnang. Ngaolan shoipe ngaolan ükengnyulan ja me pha yenang. President Droupadi Murmu-e i, toknyange okpu India ne üne India üla ne linge tamlak-a, aope sheko nahalan yoi te mongyongpu hei, toknyange okpu phei shaoyi te taipu kaiye, taijing ken-a ngoi oklak. Union Home Minister Amit Shah-e i, government policy of zero tolerance towards terrorism, insurgency hei left-wing extremism-a yelakpe peikelak wangpeng me-o ngohlak. Union Minister Anurag Singh Thakur i National Film Heritage Mission, NFHM, phang mepu chonga yapu te laiye yipu ngohyangki. Tenapu ngaolan tang me shonnang, sa-a teman-e hem jaipu ngoh ha.